Ketika Nabi Ibrahim dibakar oleh Raja Namrud, ada sebuah kisah burung pipit dan seekor cicak. Seekor burung pipit muncul, membawa tetes-tetes air untuk meneteskan air ke atas api yang menyala, api yang telah membakar Nabi Ibrahim. Di sekitar sana, seekor cicak tertawa dan berkata, "Paruhmu kecil, hanya mampu memberikan beberapa tetes air. Bagaimana mungkin bisa memadamkan api ini?" Namun, burung pipit dengan rendah hati menjawab, "Mungkin aku tak mampu memadamkan api ini, tapi aku tak mau jika Allah melihatku diam saja. Allah tak akan melihat apakah aku berhasil memadamkan api, atau tidak, tapi yang terpenting bagiku, Allah tahu di mana aku berpihak."